Lero panyaso voice box mkulu wina ochikonda chipani cha United Democratic Front UDF akuwuza anthu kuti ku chipani cha Democratic Progressive DPP kumeneko kuli chinkulirano anthu akapanda kusamala chipani chicha chikhoza kupasuka mosadziwika bwino. Ndi akuwuza anthu kuti ngati mufuna chipani chodalirika, chipani cha masomphenya, chipani cha mphamvu, kuli bwino mukalowe chipani cha United Democratic Front UDF. Kumeneko ndi kumene kuli utsogoleri wabwino, utsogoleri opindulira Amalawi. Tibale limodzi pano panyaso voice box timvoti mkulu ameneyu akuti bwanji makhani zimenezi ndipaka malisa mwachizolowezi timati musangochoka mutiuze maganizo anu in the comment section below pompano panyasa voice box. Mwadzuka bwanji Amalawi kulikonse kumene muli. Ife ndife anyamata a Eastern Region amene tabwera kufuna kupereka kafukufuku pa galaundi amene tikuyenda nawo. Tikuyenda mosiyanasiyana kupanga kafukufuku kupeza kuti kodi chisankho chimene chikudzachi anthu maganizo awo atsamira mbali ziti. Timafuna tikupatsireni Amalawi zimene anthu akuyankhula kunjaku. Chifukwa pa galaundi pali mpikisano waukulu kwambiri pakati pa chipani cha UDF komanso chipani cha DPP. Ukakhala mpikisano pa manthana makofi pali zipani ziwiri, chipani cha DPP komanso cha MCP. Ndiye zopamanthana makofi tizisiye uko koma tingoyankhula zimene tazipeza pa galaundi zokhudzana ndi masankho amene ali mkudzawa. Chigawo chakumwera chonse plus Eastern Region. Nkhani zimene zakuyankhula anthu mosapyatira kuti na ulendo uno chifukwa chakuti Dr. Tupele Muluzi ayankhula poyera kuti ayima, ndiye kuti anthu akubwerera ku chipani chawo chokondedwa cha UDF. Zimveke bwino kwambiri zimenezo. Anthu akubwerera ku chipani chawo chokondedwa cha UDF. Adatayika chifukwa choti Dr. Tupele Muluzi pamene amapita kuje ku DPP, nthawi yomweyo anthu amene amadana ndi DPP poona nkhanza zimene DPP idachichira chipani cha UDF. Anthu aja adangokhala ena kunyanyala, ena adapita zipani zina nkhati za UTM, ena adalunjika kutosa alliance. Koma pamene Dr. Tupele Muluzi alengeza kuti ndakhazikika ndikufuna kumanga chipani changa cha UDF pano, olemekezeka okondedwa nonse khulupirirani kuti pa galaundi pakuyenda dzina la Dr. Tupele Muluzi basi. Zikakhala zonena kuti anthu amene atuluka mu zipani mwawo kubwereranso kudzakhala ku zipani cha UDF ndenokha mukuziona, zosachitanso kuti tidzichita kufunsafunsa. Komano aneba amene anangotenga akuti kungomva jetu akuyimba za pangolini, aneba akuti aife tikutulutsirane pangolini koma akukatulutsa jangolini kapena kuti bambolini, ndiye akukatulutsa adadi akuti ndi pangolini atayaya pangolini sayenda chonchi. Zavuta dzinthu kwa aneba gentleman. Tiyende dzinenani chilungamo. Chifukwa ngati kuli kumene kuli maphokoso amene akhathamira mmene danenera masiku amakedzana kuti komatu kuchipani uku panajine chalile ako ukuti kuchipani kukuli wina alira uko ku MC kujeni ku DPP. Zimene zoto zimveke bwino kwambiri izi tikubwera chifukwa cha nkhanza zimene achipani cha DPP amayipangira UDF. Ndiye ife sitimanena mapropaganda, ife sitisema nkhani ayi. Anyamata Eastern Region ndife angwiro agwagwagwa olimba pa chikhulupiriro cha chipani cha UDF. Zimenezo ndithu muziyang'ane moziyang'anitsitsa. Ife takhala tikutsutsa mapropaganda pa social media. ndipo tidanenetsa kuti once munthu kungopanga propaganda kuapangira Dr. Tupele Muluzi
yipangira UDF titengetsana na nthengu ndi khwangwala koma zimene zikubwerekani ndizokuti ife tizibweretsa mafacts maumboni onena kuti kumeneko akuti kuli chikulirano cha mbuzi mwana ndevu mayi ake ndevu ku DPP. Ena anena kuti kodi ife zona tingavotere kuti azidzatilamulira achisale malingana ndi kuyankhula kwawo malingananso ndi zimene ankachita polamulira 2019 2018 anthu ena akukana kuti ife zimenezo ayi chifukwa tikwadziwa achisale ngati bodyguard wa Peter Mutharika sitikwadziwa achisale ngati executive member wa chipani zilitu komweko zimenezo. Ena akunena kuti koma zona tingasiye Victoria zimayi uja pamene ponso tipezere mwayi tidadzanena zokuti zimayi amene ndi Isilamu malingana ndi validwe amasuku anu wongoti iyayi ndi anthu ambiri amanena kuti zimayi si Isilamu zona zake zokuti a Victoria awo amene tidawatchula tsiku limene lija ndi Mkatolika ndithu koma kwawoko amapanga za chitukuko zimayi amene ujatu watuluka ndiye kuti mavoti amene anali mu constituency amene amakonda ngati wa DPP zimayi ameneyu mudziwe zonena kuti mavoti amene fuata anthu amatheka kukonda ku constituency munthu osakonda chipani ndi chifukwa amatheka anthu kuvotera independent. Ndiye pamene Victoria watulukanso ndi yake ndithu 3% ya mavoti olunjika ku DPP. Iyeyo wabwera ndi nkhokwe mmenemo ndipo akunena kuti kodi inu chimanga folo fanga nkhani zikuvuta azitu njala simatha ifo chimanga sangatipatse folo koma nkhokwe ya thunthu yakuti pamudzipo anthu adya akhuta zimenezo zimene akuyankhula mzimayi ameneyo. Tiyeni tipite ku ntchewu mzimayi amene ndi wakumangochi chauko cha madekoko kapena kutero tiyeni tipite ku ntchewu achimulire nje anawina kusonyeza kuti anthu constituency adavotera pa ma primaries ali ndi anthu ambiri owatsatira ma followers. Chipani chifukwa choti chinaberedwa ndi ajeni ansa zidangovuta kuti anthu adachangamuka popita m'makoti chipani cha DPP chidafuna kubweza ulemu kwa ajeni ansa ndi kuachotsa achimulirenji kuti ngakhale mwawina muli ndi anthu ambiri koma ife tifuna constituency ino ayime ajeni ansa ajobera chisankho achi. Ndiye kumeneko kuliso mikangano kumeneko anthu auza achimulirenji kuti muime pa inu nokha achimulirenji tikunena pano ayambitsa chipani chawo kumeneko nawonso chili ndi chimanga cha mbirimbiri anyamata apa town atapanso mavoti a DPP ulendo uno mulira pio gentleman ino amene mmanenera pa social media zimenezo tisimukuauza wanthu zimenezo mapyatira auzeni anthu chipani chapasuka ichi chipani chatha auzeni anthu molimba kuti DPP idalowera pa window ikutulukiranso pa window ikathera kumene inachokera. UDF mambo pano ndi anthu akulowa. Pomaliza timafuna tinene izi pamene kumeneko kuli mikangano ili choncho sidathe kuli kukanganirana kuti kodi amene akhale vice president ndani ku DPP panopo kuli pakala anthu kusamba dzimankhwala kumeneko kwasambira Peter Mutharika kuti mwina mawa ndisankhe ine zilitu kumeneko akuti ku DPP amene akulimbana nako kuti adzakhale vice president zimenezo zimene zikuchitika komanso ena amanga kale katundu wawo kuti wosandisankha ine ndiye basi ine ndikunyamuka ndikutsanzika pano chifukwa ine ndidaononga ndalama zambiri ngakhale zisankho za mbuyo. Ena madala akuyankhula kumeneko zimenezo akuauza zidzukulu zawo ine osandisankha kukhala vice president kuima pambuyo pa Peter kapena kundisankha kukhala patsogolo ku chipani cha DPP namanga kale katundu wanga womangamanga katundu ndikuchoka mmene achokera china chimulirenji zili kumeneko kuti ku DPP ku adakuuzani Malemu Lucius Banda koma kusamva a DPP udindo okusankha chifukwa chokuti iweyo uli mkanthu ndi udindo osadalilika uli ngati nyumba yomanga pa mchenga tikathati ndalamato nyumbayo imapasuka
ngakhale udindo wa kumpingo kapena kuyambitsa mpingo chifukwa choti uli ndi ndalama, anthu samatsatira mpingo, amatsatira ndalamazo. Zikatha ndalamazo nawonso mpingowo umapasuka. Ndi mmene itapasukire yakupasukira DPP 2025. Tiyeni tivomereze gentleman kuti apa katunduyu wapasuka. Kuli mgwedegwede kumene kusidzikutheka nkutheka komolo kuyesetsa kuti kupanga chonchi atakulephereka. Kapena tipange chonchi atakulephereka. Ndi zimene zili ku DPP zimenezo padakali pano. Ndikuyamikireni nonse amene mwasankha chisankho chonena kuti kambalame kabwerere kuchisa. Khomo ndilotsegula ku UDF. Monga mukudziwa inu ndimulela khungwa UDF siwerengera mangawa a munthu, imagwira ntchito ndi wina aliyense, ikafuna kuthandiza imathandiza kwina kulikonse. Tidathandiza DPP tidabwera kilini, Dr. Atupele Muluzi anabwera kilini osabalo wa Mtambala. Adathandiza Mai Joyce Banda ngakhale kunali za Makashi Gate, Dr. Atupele Muluzi anabwerera kilini osabalo wa Mtambala. Anti-Corruption Bureau mulamuliro wa MCP adaitana Dr. Atupele Muluzi, bwerani kuno tikufufuseni sadakane, panalibe ukatenga injection, adapita kwa Anti-Corruption Bureau. Kwafufuza kwaunika kutenga chounikira chija kuyambira mmwamba, tingofanizira ngati chimene amaunikira ku airport kuti akuone kuti kodi watenga madrag kapena zina zokuchimalira chimene chicha. Anaunika kuyambira mmwamba mpaka pansi, tavulani nsapato mpaka mu socks, kwaunika mpaka mu jacket kuyambira mmwamba mpaka pansi, sichinalire kutanthauza kuti ndakilini Dr. Atupele Muluzi. Kapena kutero ndiye mtsogoleri amene akufunika ku Malawi, anthu akuti bora tinsankhe amene alibe rekodi zakuba ndi Dr. Atupele Muluzi, chifukwa ngati chuma cha Malawi chimasokonekera ndi chifukwa choti azitsogoleri amasolola. Izo zimene zikupezeka pa ground ndi Malawi. Ndiye timalize ndi chonchi kwa nonse amene mukubwerera ku UDF ulemu wanu ndipo mwalandiridwa. Komanso musachite manyazi azinzano abwera kale. Amene mwatsalano bwerani, palibe kuti andikayambira pati pampaja pamene munapasiya paja mpando wanu uja ulipobe pamenepa. Aliyense akabwera angokhala pamalo pake. Zili ngati ku stadium, ukachoka pamalo pamene unakhala kuti ukupita ukataya madzi, pobwerera umadzafikanso pampaja palibenso wina amakhala, chifukwa mpando umenewo ndi wako. Ndi anzano amene akubwera onse ku chipani cha UDF angofika kukhala pa mpando wawo. Zimenezo zimveke bwino kwambiri. Kwa amene simunabwere, makamaka ino makansala kapena mashado MP, timafuna tukukumbutseni zinthu izi. Dr. Atupele Muluzi pamene akalumbira mu tsiku limene angalumbiritsidwe kuti awina dzikoli, musadzayambe kuti ndakakambirana ndi anthu akuchipani kwanga, aku constituency kwanga, ndi andiuza kuti basi ndikagwire ntchito ndi boma. Zimenezo inde zidzakhalapo, koma kuti zidzakhala zopanda value, tidzakuonani ngati anthu adiyera. Koma lero mukakambirane ku constituency ko, mubwereretu, bwerani kuno, chitseko nchotsegula kuno, azanu onse ayamba kubwera kale. Kwangotsala kuti tidziyenda m'misonkhano kumalengeza. Ndiye bwerani, funsirani mtundi mmaconstituency mwanu, kuti tikubwerera tumuone maliyoliyoli amene anganena azibale anu amene angakuvotereni, kuti koma kubwera koma sikumeneko. Ndiye UDF ndiyo khayo imene yadya number 1 pa ground. Ngakhale zitavuta, ngakhale zitapanga mtundu bwanji, UDF ndi imene yatenga malo pa ground. Bwerani nonse, malo ano alipo, komanso pajatu ndi UDF sidzadza. Olo dziko lonse litangosanduka UDF palibenso mavuto zimenezo zidachitika mbuyomu, kunena kuti UDF inali ndi 80% malingana ndi mmene mukuidziwira. Malonse aja alipo. Kabwerani kuno mudzasangalale ndi ung'ono achinyamata okuti akafuna kunjanja ground nokhaso mukudziwanso. Tsopano jangolini kapena kuti dadilini zimenezo ndi kumanamizira kuti ndi pangolini, zimenezo zosagwira zimenezo. Pangolini amayenda mochangamuka khati mmene akuyendera Dr. Atupele Muluzi. Tsopano zinazo zongokhala ngati zosankhana mitunduzi, ndiye ndizisiye uko. Apa timafuna timalize ndi choncho audio ya 15 minutes. Tiyeni
zonse. Patsogolo ndi Dr. Tupele Muluzi, patsogolo ndi UDF, patsogolo ndi kusasankhana mitundu, patsogolo ndi chitukuko. Hoye ho, tawalekana cheya, tawalekana Tupele o, mayo mayo, tawalekana Tupele o. Ulemu wawo atsogoleri athu. Dr. Tupele Muluzi ndi chiyambi chosintha Malawi, sizongoyankhula pakamwa ayi koma zochitika zikomo.